Awˬ lawn peuˬ, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ haw hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ teˇ geh yuˬ daꞈ tuˬ ve leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 11, awˬ taw ehˉ 23 te leh 25, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 11, awˬ taw ehˉ 23 te leh 25. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, shu yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ haˉ htaˇ, hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh k'oˆ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ kawˆ htaꞈ yuˬ leh k'oˆ ve, Kawˆ chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi beuꞈ teˇ co e awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ, a shu yawˇ ve hpu shi, a shu yawˇ ve awˉ k'aˍ nuˇ, a shu yawˇ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ mehˆ cuˇ leh, chiˇ baˬ taˉ leh, a shaꞈ kaꞈ tanˇ chehˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ le, yawˇ awˬ to venˇbaˆ yaˇ awˬ pon g'a hkanˍ taˉ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ hk'a shuˍ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ te ve hk'e ngaˬ hui te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ ve awˬ hkaoˍmonˇ k'oˆ ve awˬ to naˉ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ nawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a hkanˍ suh htaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ ngaˬ tcuhˉ kuiˬ chi hk'e hpeuꞈ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ la k'o, heh puiˉ hk'aw lo mvuhˇ hk'a htiˇ bon lawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ le. Ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ awˇ dawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve chi hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ tuˬ hehˉ le. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ le, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ bon lawˬ g'a ve chaw lehˬ, chaw yaˇ lehˬ maˇ sha. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ bon lawˬ ve chi htaꞈ le, ngaˬ hui awˬ yanˇ hk'a dehꞈ fuiˍ teh leh te yaˇ gaˬ hehˉ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le mvuhˇ hk'a htiˇ teˇ haˉ le le lawˬ maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui htawˇ coˇ caˇ leh bon lawˬ tuˬ le loˍ ve le. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon bon lawˬ tuˬ loˍ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon le, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon le, miˬguiˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui teˇ pawˆ le le dawˇ nawˇ dawˇ nawˇ k'oˆ leh le, k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a dawˇ nawˇ tuˬ ve le. I jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ tanˇ ve luˬ ve le, pawehˇ caoˬ caˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pon ngaˬ hui tanˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi bon lawˬ htaˇ k'o, 10 pun teˇ pun tanˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui tanˇ chehˇ ve kaꞈ, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ ngaˬ hui le k'awꞈ tanˇ tuˬ ve kaꞈ, teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ le. 10 pun teˇ pun kaꞈ, caˇ laˇ maˇ cawˬ caweh, te taˉ ve awˬ htaiˍ aꞈ ponˬ k'ai leh, caˇ laˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve, အဝင်အထွက် k'oˆ naˉ le, maˇ hkawˇ k'o အဝင်အထွက် hk'a dehꞈ te leh, G'uiˬsha bon htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ chiˇ mvuh leh, tanˇ ve luˬ ve hk'a ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon, a shu yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon le, chi ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, miˬguiˬ k'ai jaˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ k'aꞈ peh jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ti taˍ ve le. Faiˍ kaꞈ maˇ g'a caˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ, pawˇ haweh maˇ g'a caˇ kaꞈ maw jaˇ, shu hpaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a caˇ, hpeꞈ tcuhˉ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a caˇ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw, hpawnˬ siˉ yehˬ ngaˆ k'oˆ ve maˇ hkawˇ k'oˆ le. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui meh meh le. Ngaˬ hui g'a caˇ htaˇ shu htaꞈ kaꞈ pehˬ caˍ piˇ g'a ve pa taw, chi teˇ maˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ to tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve chaw le, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ piˇ. Kuiˬ sho ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ piˇ le. Hkeuꞈ ve haˍ ve ciˉ k'oˆ taˍ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ piˇ. Hpu ca ve taˇ ve luˬ ve hk'a peu-eˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ pawˍ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw ceh awˬ peˆ liˇ ehˉ ceh caˉ leh peu-eˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'e nyi maˬ teˇ maˬ kawˆ, kawˆ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ htaꞈ caˇ daꞈ ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ piˍ htaꞈ maˇ caˇ daꞈ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ htaꞈ caˇ daꞈ ve le, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh ve le, ka tiꞈ shaˉ caˆ chaw le. Ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ piˍ awˬ hk'aw leh, piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh leh le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui gu cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, g'a kaˇ chehˇ ve, i jaˇ-oˬ teˇ ha hpaˆ le, suh chehˇ ve yoˬ. Teˇ ha maˇ yawˇ le, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ Saˍtanˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ hpawˇ hpawˇ ve hk'a peu-eˬ pawˇ-a k'o lehˬ, teˇ ha hpaˆ-e ve naˉ le, teˇ nyi kaꞈ maˇ k'ehˆ mehˍ le. Ngaˬ hui Saˍtanˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi tuˬ loˍ. A shaꞈ tanˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve le. Ngaˬ hui mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ, hk'e k'o ngaˬ hui bon yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ le, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ maˇ sheˉ lai le tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ suhˍ sho yaꞈ la ve le pa taw leh, ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve awˬ suhˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ g'a ponˬ tuˬ kaꞈ, a shaꞈ tanˇ chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ tanˇ leh kanˉ te tuˬ kaꞈ, Liꞈ hpu tawn chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Maꞈhtehˍ 22:37, nawˬ ve nyi ma co ha leh dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve, piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hpawˇ lo maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui htawˇ kaꞈ tanˇ piˇ-a veuˬ le. Dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve lehˬ, chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ le. Bon chi sehˉ lawˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ haꞈ shaˉ la ve awˬ hawˉ lo g'a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ a hpawehˇ choˆ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ kaꞈ maˇ hpaˆ maˇ guiˇ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ laꞈ sheh hawˉ lo dawˇ sha gawˬ lehˬ, ngaˬ hui kanˉ g'a te chehˇ ve, g'a caˇ g'a bvuhˆ, g'a caˇ g'a dawˬ bvuhˆ leh, haˍ g'a g'awˇ g'a teˇ geh kanˉ g'a te chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, g'a hpaw toˇ chehˇ ve, nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ, awˬ to g'a tanˇ chehˇ ve, uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh te chehˇ ve, a shaꞈ tanˇ leh te chehˇ ve, a shaꞈ tanˇ k'ai peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mvuhˇmiˬ ngaˬ hui awˬ kaˬ lehˉ lo uiˍ la daꞈ la tuˬ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ to leh nyi ma leh a shaꞈ G'uiˬsha awˬ pon tanˇ leh kanˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh nawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.